Diphu Farmer Growth Center along AIKSU mate All India Karbi Student Union asong atum kethom angdeng amahang kethek arni ketalon. JACAS lapen Karbi Anglong ahamphang asong atum methengtom otkrai pen armu kachejeng asai kedeng. Hanjanglangso along Kans akulat ahem kangpu. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmony pen, non birta angton pen arju-ik tha. Mahamaya constituency keparlo angkang Arkoi niphai 21 arni, arni tili isi apor malom pen Mukasong LP School pathu aklam along Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong pen mei kepadodam abirta pherangke pen KAT News asai MP along birta nangpale. Bangso amei along CEM Tuliram Ronghang alangli pen lamthe kejai tekang ke virvar pen Mukasong an kilometer 5 ajak keding ningkan isi angbong tovar ki-ik selam pon leppo, mesen school kim ponpo, kove chili edon pen rong 150 an ron ponpo, parok ajangphong achili kejun alang avarsai, fishery, rubber arong, medical sub center pathu aklam pen chenglok ongdung ason kipi ponji aphan CEM pen mei along lamchak chipi tekang. Non amat lapen kevangjilang aningkan anta BJP atumsi sorkar abangke charilang pusi CEM Ronghang pen lamthe jai. Anparta BJP asong along dodun thip pen do-an kachingthur avarsai cho-endun tha puta lamthe jai tekangthu. যিটো কাৰ্বি আংলং জিলা আমি পাইছোঁ, ডিষ্ট্ৰিক্ট পাইছোঁ, 1951। আজি তাৰিখলৈকে কোনো MAC, ইয়াত স্থানীয় MAC কোনো অহা নাই আজি তাৰিখলৈকে। 1951ৰ পৰা আজি তাৰিখলৈকে কোনো অহা নাই, কিন্তু পৰিৱৰ্তন স্বাৰ্থত আমাৰ ৰাইজে আমাক আশীৰ্বাদ দিছে আৰু ৰুমচিং কন্দা ৰয়াও বিপুল ভোটত ইয়াত জয়যুক্ত কৰিছে। প্ৰায় 500 ওচৰা ওচৰি ভোটাৰ্ছ ইয়াত আছে। ৰাইজৰ আশীৰ্বাদ যিটো পাইছোঁ, সেইকাৰণে যাতায়াতৰ অৱস্থা খুব ইয়াত বেয়া। সেই যাতায়াতৰ অৱস্থাবিলাক আমি, ৰাস্তাবিলাক আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ৰুমচিং তেৰণ ডাঙৰীয়া ইয়াৰ লোকেল MAC তথা কাৰ্বি আংলং জিলা পৰিষদৰ EM, আমাৰ PWD EM লগত, হৰেণ সিং বে ডাঙৰীয়াৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি আজি আমি ইয়ালৈকে ৰাস্তাটো আমি বনাই দিছোঁ। ইয়াৰ পিছত আমি আকৌ সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যে আকৌ ৰাস্তা বনাই দিলে নহ'ব, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আমাৰ প্লেন বাজেটৰ পৰা আমি এবাৰ ব্লেক টপিঙৰ আঁচনি ইয়ালৈকে আমি এটা বছৰৰ ভিতৰত কমপ্লিট কৰিবৰ কাৰণে আমি ইয়াত সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আৰু ইয়াত যিমানখিনি, 3 কোটি, এমাউণ্টটো 3 কোটি হ'ব ইয়াতে এই ৰাস্তাটো ব্লেক টপিং কৰা হ'ব। আৰু ইয়াত অঞ্চলটো চৰকাৰৰ আঁচনি দুখীয়াবিলাকক পোৱা নাই কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা, এগ্ৰিকালচাৰৰ তৰফৰ পৰা বিনামূলীয়াকৈ প্ৰত্যেক ঘৰত তামোল পোৱালি এবাৰ 115, 150 জোপা আমি দিবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। একেলগে আহিছোঁ আৰু আমাৰ লগত MLA ডাঙৰীয়া ডক্টৰ মানসিং ৰংপি আৰু লগতে CEM, Karbi Anglong autonomous council যিমান CEM আছে, ডিপাৰ্টমেণ্টৰ CEMবিলাক, EMবিলাকো আহিছে, প্লাছ আৰু কাৰ্বি আংলং autonomous council MAC আৰু লগতে principal secretary, secretary, অফিচাৰ্ছবিলাক, যিমানখিনি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ 30 ডিপাৰ্টমেণ্টৰ অফিচাৰ্ছবিলাক আহিছে আৰু DC, SP ইয়াত আহিছে আৰু আমি একেলগে ল' এণ্ড অৰ্ডাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি চৰকাৰৰ আঁচনিবিলাকক পূৰণ কৰিব কাৰণে। All India Karbi Student Union pen Diphu Farmer Growth Center along Arkoi niphai 21 arni ingdeng kethom amahang kethek arni katalon pon abirta pherangke pen KAT News asai along birta nangpale. AIKSU amaiphu Enos Timung pen chepahemphu pon amei along alohi aman pen Bokajan MLA Doctor Numal Momin, KCS amaiphu Chandra Singh Kro, STL amaiphu Saising Rongpi, KLNLF amaiphu P Dilip pen chenglok penan kethe keding atum chetongdunsi alir alon pidun. Amei along MLA Doctor Numal Momin pen kaningje pon ke lo charli atum henlo khei amoi arpun. Lasi kacharli apor ahut ajat asai le klem pon sitame phan 100 angbong pen phan 60 ke kacharli apor chipivek nangji. La-ansi ajat asai le choklemdun sitame mesen pen chunpo pusi amei along ningje. You must dream a dream. That dream never allow you to sleep. So, you should dream. That dream can lead you to work hard. Whenever you go to bed, again, that dream push you back. Get up, open your book, do some homework and practical work. Then that dream will lead you to success one day, that is 100% sure. And I believe all students have that the capacity, and the power and the magic to become a successful student. Lo, la, nanglitum la school along, college along, university along kacharli akitap pen anparta ilitum methang Karbi akhei pen kapaklang akitap amokha ta langtha. Athe nanglitum school, college lapen ha university along ke Karbi alam, Karbi aporong puthi ke kadokave hadak nanglitum longledetji. Longlo, lapen penang an atum mesen mesen pen master degree ji pa-un longlo. Lake ilitum akopai. Lasi lake ning arong parpi kalang binong. Lasi neli kachiningri abang ke lahelo, kai mate kaningje ver abang ke, riso ejang atum akachingrum abang akenangsot. Riso ejang atum akachingri abang ke akenangsot. JACAS lapen Karbi Anglong Hampang Asong do-an chelangpet pen Arkoi niphai 21 arni, arni kangsam apor malom Citizenship Amendment Bill aputhak Diphu ahithi along methengtom otkrai pen armu chejeng kepadopon abirta KAT News along birta nangpale. JACAS lapen Hamphang Asong atum pen armu kachejeng asai kepamanpon along JACAS a chairman Khorsing Teron pen lamthe kaningjepon ke, Citizenship Amendment Bill aputhak India gov atum non amat paprai pre pulote lapu-an suse kachesong asai kedengponji pusi pherangke atum karju ahut pachini. Continue হ'ব। As a part, this is the beginning. We will continue our fight against the Citizenship Amendment Bill 2016. ইয়াতে চৰকাৰে, এতিয়া চৰকাৰে নিজে এডমিট কৰিছে, এজন ডাঙৰ মন্ত্ৰী, এজন প্ৰভাৱশালী মন্ত্ৰীয়ে ক'লে যে কাৰ্বি আংলঙত বহুত, বহুত সংখ্যক বাংলাদেশী ইয়াতে আছে। গতিকে আমি এই বাংলাদেশীৰ চিনাক্তকৰণ হোৱাটো বিচাৰোঁ আৰু ইমিডিয়েটলি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা এই বাংলাদেশীবিলাকক, ইলিগেলি যিবিলাক ইয়াত আছে, তেখেতসকলক, সেইবিলাকক ইয়াৰ পৰা এক্সপেল কৰিব লাগে, ইয়াৰ পৰা উলিয়াই দিব লাগে। এতিয়া আৰু ক'ৰ পৰা আহিছে আপোনালোক? এতিয়া আমি বিৰলাৰ পৰা আহিছোঁ, বিৰলাৰ পৰা আহিছোঁ আৰু আমাৰ এই প্ৰটেষ্টটো কণ্টিনিউ হ'ব। সদৌ অসম, এণ্টায়াৰ নৰ্থ ইষ্টৰ লগত যিমান জনগোষ্ঠীবিলাকে প্ৰটেষ্ট কৰিছে, সেই প্ৰটেষ্টৰ লগতে আমি প্ৰটেষ্ট কৰিছোঁ। আৰু আমি এই Citizenship Bill 2016 Amendment Bill-টো বাতিল নোহোৱালৈকে আমাৰ হেৰি হ'ব এইটো। আৰু যদি অসমৰ নেতাবিলাকে, যিবিলাকে নেতৃবৃন্দই বাংলাদেশীক আনি পেলাই অসমীয়াক ৰক্ষা কৰিব বিচাৰিছে, অসমীয়াৰ আইডেণ্টিটি ৰক্ষা কৰিব বিচাৰে, সেইসকলৰ কাৰণে আমাৰ মেছেজটো হ'ব, আমি বাংলাদেশীক আশ্ৰয় দিব নোৱাৰোঁ, বাংলাদেশীক আশ্ৰয় দি আমি নিজকে শেষ কৰিব নোৱাৰোঁ। গতিকে আমাৰ যিটো হোমলেণ্ড, সেই হোমলেণ্ডটো আমি বাংলাদেশী ফ্ৰী হোৱাটো বিচাৰোঁ। Bokajan Sub Division angkang Hanjanglangso hithi rui pen kangni ahithi adung along Arkoi niphai 21 arni adap porphai 10 apor pen Rajkumar Rongpi pen chipahingpu ponsi Kans Ejang Store kangpu ponji aphan Pastor Hirendra Timung pen arnam ardomsi Hanjanglangso Bazar Committee amaiphu Hemari Tokbi arideng pensi ingpu ponlo. Kans Ejang Store kangpu along Hanjanglangso Bazar Committee achunbang Rupsing Rongpi, Hidipi Parish chunbang Biren Terang, Bokajan Press Club achunbang Anand Terang lapen manpeng kedo atum chetongdun. Hanjanglangso Kans Ejang Store a manager Bikrom Ingti pen kethan pon ke ladak Kans pen keklang ahormu ason an long-ikji. Parno dam senang Kans lang abong, kecho ahormu lapen jangthu haihui doji. Lasi komatne jongsi akenang do pulote manager Bikrom Ingti 9365636741 lapen Rajkumar Rongpi 6000329778 along pen humri-ik tame pusi pachini. KAT News apherangke Bokajan pen nangkelo abirta. Non malomso apor birta amok donpon-ik sinang. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Please step in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here, such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 6001863460. Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diphu. Atur Kimi Academy, Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy, Diphu, Rukasan, Amolapatty, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dhenamo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu Club along 2019 aningkan abaha Arkoi niphai 18 arni pen niphai 30 arni an Ashirbad atum pen chepatirpi ponsi kechengsi International Trade Fair kepaman ponbom abirta pherangke pen KAT News asai hem along birta nangpale. Kechengsi International Trade Fair Diphu Club along kepadopon along India pen angtan adet keselam ahormu lapen Bangladesh akulat along kejor kelan ahormu longponji. Labangso Trade Fair along kelongponji ahormu haihui lake automobiles and accessories, electrical, textile, garment, handloom and handicraft, kitchenware, leather goods, fertilizer, wooden carpet, stationery, confectioner, imported furniture, household good, jewellery, cosmetic, painting, mouth freshener, footwear, Hyderabad biryani house pen chenglok ongdung ahem along akenangsot ahormu longponji pusi pherangke kahumri dam ahut pachini. মই এতিয়া শ্বল ল'লোঁ। শ্বল কেইখনো চাইছোঁ, আনকমন শ্বল আনিছে, ভাল ভাল কোৱালিটিৰে আনিছে, বেছ ভালেই লাগিছে। তাৰপিছত এইখিনি ফাৰ্নিচাৰখিনি চালোঁ, ফাৰ্নিচাৰ চইচৰ বস্তু আনিছে, সেইখিনি বেছ ভাল। Ladak International Trade Fair ke bang mesen lo, lapen ke mesen mesen ahormu thekponlonglo, lasi kenangponji aphan non nelitum neli thamang bong pensi kenangponji aphan abang ke kamanthalo lasi. Lasi ako la-an sosi mane kemesen kemesen ahormu vanthu pusonte mane dak Karbi Anglong amri atum sitame mane theklongpo, mesen ahormu lapen ke use longpo. খুব ভালো লাগতেছে এখানে আসছি, দেখতেছি জিনিসগুলো খুব ভালো, ইউনিক, দেখে খুব ভালো লাগছে। মানে কোনো কিছু জিনিস নেওয়া হয়েছে? না, কিনিনি। এখন মানে দেখতেছেন? হ্যাঁ, দেখতেছি, ভালো লাগছে। খাই যে মানে ভালো ভালো বলতে, মানে মজাও কিবা কিবা এটাই মানে চাম কৰি কিনে আহিছোঁ, মানে কিবা কিবা অলপ কাম কৰি চাম কৰি। नहीं लेना है, अभी सब लेना है। तो कुछ आपने खरीदा क्या? नहीं, नहीं। अभी देख रहा है? खरीदने वाला है। खरीदने वाला है। तो ये पहली बार दीफू में आया है, आपको कैसा लग रहा है? ऐसा आना चाहिए हर साल में। बहुत अच्छा लगा। প্ৰথমে আমি আমাৰ স্বেচ্ছাসেৱী অনুষ্ঠান আশীৰ্বাদৰ তৰফৰ পৰা আমি সমূহ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ ৰাইজলৈ আমাৰ নৱবৰ্ষৰ শুভেচ্ছা আগবঢ়ালোঁ। আমি আশীৰ্বাদ স্বেচ্ছাসেৱী অনুষ্ঠানটোৰ তৰফৰ পৰা লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং ছাত্ৰ সন্থাৰ সহযোগত পোনপ্ৰথমবাৰৰ বাবে আমি এই ডিফু চহৰৰ ডিফু ক্লাবৰ প্ৰাংগণত আমি এই আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় বাণিজ্য মেলাখন আয়োজন কৰিছোঁ। এই বাণিজ্য মেলাখন 18 জানুৱাৰীৰ পৰা 30 জানুৱাৰী 2019লৈকে চলিব। ইয়াত আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ লগতে সুদূৰ কাশ্মীৰ, উত্তৰ প্ৰদেশ, ৰাজস্থান, কলিকতা, মধ্যপ্ৰদেশৰ উপৰিও আপোনাৰ বাংলাদেশৰ মেলামাইন, আপোনাৰ নেপালৰ হেৰি আৰু থাইলেণ্ডৰ কিছু সা-সামগ্ৰীৰ লগতে বিভিন্ন বস্তু, আপোনাৰ মহিলাৰ বস্তু, ঘৰৰ ডেক'ৰেটিভ বস্তু আদি বিভিন্ন ধৰণৰ বস্তু ইয়াত মানে আমি ব্যৱস্থা কৰিছোঁ। লগতে আপোনাৰ সৰু ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে খেলৰ ব্যৱস্থাও কৰা হৈছে। এনেকৈ আমি আশা কৰোঁ এই বাণিজ্য মেলাখনত আমাৰ সমূহ ডিফুবাসীৰ সঁহাৰি পাম বুলি আশা কৰিলোঁ। আমি একচুৱেলি ইয়াত আমি 60খন বিপণীৰ ব্যৱস্থা কৰিছিলোঁ, কিন্তু কিছুমান সমস্যাৰ কাৰণে আমাৰ 60খন বিপণী ইয়াত উপস্থিত হ'ব নোৱাৰিলে। তথাপিও আমি প্ৰায় 50খন বিপণী ইয়াত আমাৰ বৰ্তমান সহযোগ কৰিছে। আমাৰ একচুৱেলি জনসাধাৰণে কিনিব পৰা ব্যৱস্থা, প্লাছ আমি ইয়াত সামগ্ৰীসমূহত কি আমাৰ তৰফৰ পৰা 10 টু 20% আমি মানে ডিছকাউণ্টৰ ব্যৱস্থাও কৰিছোঁ। আমাৰ ইয়াত আপোনাৰ গেৰেণ্টি ব্যৱস্থা কৰা আছে। আমাৰ বিভিন্ন, যদি মানে ধৰক সাল সলনি কৰিব বিচাৰে, আমাৰ যিখিনি কণ্টেক্ট নাম্বাৰ আছে, দৰকাৰ হ'লে আমি প্ৰয়োজন সাপেক্ষে তেওঁলোকক বস্তুখিনি আমি ৰিপ্লেচমেণ্টৰ ব্যৱস্থা কৰা আছে। কাৰণ আমি এই বছৰ ইয়াত আৰম্ভ কৰিছোঁ, এদিন প্ৰতি বছৰে আমি তাৰমানে ইয়াত আমি মানে এই প্ৰদৰ্শনীখন আমি আয়োজন কৰাৰ ব্যৱস্থা কৰিছোঁ তাৰমানে। সহায় সহযোগ বিশেষকৈ যোৱাকালি ৰবিবাৰে যথেষ্ট সংখ্যক প্ৰায় 2-2.5 হাজাৰ মানুহ ইয়াতে আমাৰ সোমাইছিলে। আমি ভালেই সঁহাৰি পাইছোঁ। আশা কৰোঁ অদূৰ ভৱিষ্যতে আমি আৰু সঁহাৰি পাম বুলি আশা কৰিলোঁ। Kedamtang Arkoi niphai 17 arni pen Bokolia Hidibong Baptist Church along kepaman pon 108 aphong Nihang Karbi Baptist Association ningkan esek ameipi Arkoi niphai 20 arni alir alon angbong pen pajut pon tanglo. Kedamtang Arkoi niphai 17 arni pen niphai 20 arni kepaman pon amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhurya Dikal Phukan, MAC atum Ramsing Timung, Richard Tokbi pen chenglok prekjam aman kedo atum chetongdun lapen kejutsi arni mate Bhomkuru arni Bokajan LA constituency MLA Dr. Numo Momin chetongdunsi penan ardi kedo alamthe jai tekang. Laso ahut tangka kereng sika lakh 5 kacherapdunji aphan ta chechak tekang pusi birta long. Mei along riso nimso atum angbong prekjam ason kachepate ta padopon. Laso ahut havar amei throk atum angbong football kachepate pen chenglok prekjam kepathu kachepate ta padopon. Niphli amei along kevangji aningkan NKBA, NKBA riso nimso amei, NKBA nimarli amei kachariji aphan arpu chepekpon. Laso ateng NKBA kachariji aphan pusi Reverend Hilson Singnar aphan meiphu, John Terang aphan dunmeiphu, Reverend Benting Teron aphan chunbang, Kelvin Hanse aphan dhinrimbang lapen havartin pen inutnut abangphu ponlo. NKBA riso nimso amei kachariji aphan Obek Killing aphan meiphu, David Rongchehon aphan dunmeiphu, Martin Timung aphan chunbang, Kelvin Hanse aphan dhinrimbang pekponlo. Lapen NKBA nimarli amei kachariji aphan Roslyn Singnarpi aphan meiphi, Arlis Rongpipi aphan dunmeiphi, Jirusa Tissopi aphan chunbang, Kelvin Hanse dhinrimbang arpu pekpon. Riso nimso lapen nimarli amei along kacherapdunji aphan pusi havartin pen klembangphu bangphi pekponlo. Niphli amei along kadokave chingki chethan pateppon, kadokave chedonsar pen kevangji 2020 aningkan phong 109 NKBA ningkan esek ameipi Dikrum Baptist Church along kepangneji aphan cheraipon. Lurulangso Rangsina Sarpo Auditorium Hall along Arkoi niphai 21 arni All Party Hills Leader Conference political party amahang kepathekpon abirta pherangke pen KAT News along birta nangpale. Retire IAS J.I. Kathar pensi All Party Hills Leader Conference amahang kepathekpon amei along mei chepahemphu ponlo. Bangso amei along Deuri Teron, Lawrence Kathar lapen Harsing Taro atum pen penan abangphu bangphi atum chetongdun. Retire IAS J.I. Kathar pen kaningjepon ateng ke political keseng nangkok lake non Karbi Anglong along kacharibom lapen political party dobom atum Karbi arat aphan lapen Sixth Schedule pen anparta Hemprek aphan kachesong ardi kipiponji aphansi pachini. Organization হৈ Sixth Schedule implementation, Sixth Schedule strengthen কৰিবলৈ, শক্তিশালী কৰিবলৈ কনষ্টিটিউশ্যন মতে ডেম'ক্ৰেটিকেলি আমি যুঁজিলোঁ। কিন্তু হাইকোৰ্টে অৰ্ডাৰ দিলেও 6 মাহৰ ভিতৰত ইলেকশ্যন কণ্ডাক্ট কৰা আৰু ভোটাৰ লিষ্ট বনোৱা কাম কৰিবলৈ ল' বনাব লাগে বুলি হাইকোৰ্টে অৰ্ডাৰ দিলে কাউন্সিলক, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক, কিন্তু তেওঁলোকে 6 মাহৰ ভিতৰত কৰিব নকৰিলে। আৰু এতিয়ালৈকে আমাক একো খবৰ দিয়া নাই তেওঁলোকে কৰে নে নকৰে। আৰু কৰাৰ আগতে আমাৰ লগত আলোচনা কৰিব লাগিছিলে। ট্ৰাইবছসকলৰ এছ'চিয়েশ্যন, অৰ্গেনাইজেশ্যনসকলক, ট্ৰাইবেল চিফছসকলৰ লগতো আলোচনা কৰিব লাগিছিল। তেওঁলোকে কৰাও নাই আৰু একোৱেই নকৰিলে এতিয়াও। আমি আশা কৰিব নোৱাৰোঁ যে তেওঁলোকে কাম কৰিব। সেইকাৰণে আমি পলিটিকেলি যদি নুযুঁজে, কাৰণ গণতন্ত্ৰ দেশত হ'লে আমি পলিটিকেলিহে কৰিব লাগে, ইলেকশ্যন হৈহে কৰিব লাগে, political public mandate লৈহে আমি কাম কৰিব লাগে। সেইকাৰণে পাব্লিক মেণ্ডেট পায়ে আমি নিজে ল'টো বনাবলৈ কাৰণে আমি political party, All Party Hill Leaders Conference, APHLC বুলি আজি আমি গঠন কৰি ঘোষণা কৰিছোঁ। আৰু MP আমি কণ্টেষ্ট কৰিম আৰু আমাৰ পাৰ্টীয়ে কৈছে মইহে MP candidate হিচাপে যুঁজিব লাগিব এই অহা পাৰ্লিয়ামেণ্টাৰী ইলেকশ্যনত। সেইটো এটা কথা। এইটো হৈ বুলি আমি যে অসমটো ভাঙিম বুলি কথা নহয়, কাৰণ এইটো six schedule, article 244Aটো ষ্টেটটো ভাঙা কথা নহয়। আৰু অসমীয়াসকলে আমাৰ flash and blood, আমাৰ একেই মানুহ। আচলতে আমি হিষ্ট্ৰীটো গোটেইখিনি বুৰঞ্জীটো পঢ়িলে সকলোৱে গম পাব যে আমাৰ মানুহে এখেতসকলে। সেইকাৰণে এখেতসকলৰ বিৰুদ্ধে আমি কৰিবলৈ একো নকৰোঁ। আৰু আমি কিন্তু ষ্ট্ৰংলি আমি যুঁজিম এই চিটিজেনশ্বিপ এমেণ্ডমেণ্ট এক্টটো আমি অপ'জ কৰি আছোঁ আৰু কৰিম ষ্ট্ৰংলি। আৰু এতিয়া যিমান কৰিছোঁ সেইটোতকৈ আমি আকৌ ষ্ট্ৰংলি যুঁজিম। অসম, আমাৰ এই নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণটো আমি বচাব লাগিব, সেইটোৱে কথা। ছাৰ, আজি যিটো পাৰ্টি গঠন হ'ল, এইটো ইষ্ট, ৱেষ্ট আৰু ডিমা হাছাও, এই তিনিটা ডিষ্ট্ৰিক্ট, বৰ্তমান সেই তিনিটা ডিষ্ট্ৰিক্টৰ ভিতৰতহে আমি কৰিম। ASDC সকলৰ লগত ময়ো ASDC বা HSDCতে আছিলোঁ, তেতিয়া মই আলোচনা কৰিলোঁ আৰু ডিবেটো কৰিবলগীয়া হ'ল। ময়ো ক'ৰ গ্ৰুপতে আছিলোঁ, ক'ৰ গ্ৰুপতো আমি ডিছকাছ কৰিছিলোঁ। কিন্তু তেওঁলোকে, মই ক'লোঁ যে ছিক্স শ্বিডিউল আমি অট'নমাছ ষ্টেটটো ডিমাণ্ড কৰি থাকিম, কিন্তু সেই ডিমাণ্ড কৰি থাকোঁতে এই ছিক্স শ্বিডিউলটো যাতে, কি কয়, দুৰ্বল যাতে নকৰে, সেইটো আমি কৰিব লাগে বুলি। আৰু ছিক্স শ্বিডিউলটো, ছিক্স শ্বিডিউল মতেতো আমাক অলৰেডি পাৱাৰ দিছে, সেইটো পাৱাৰটো আগতে আমি যে ব্যৱহাৰ কৰিব লাগে। কিন্তু এখেতসকলে সেইটো মোৰ লগত এইটো একমত নহ'ল। তেওঁলোকে কৈছে যে ছিক্স শ্বিডিউলটো বৰ সৰু, এইটো কাম নাই, এইটো বুলি ক'লে, ষ্টেটটোহে লাগে। আৰু ছিক্স শ্বিডিউল বুলি কৈ থাকিলে আমাৰ বহিৰাগত আৰু ফৰেইনাৰ্ছসকলে বেয়া পাব, এইটো বুলি ভাবিছে। ফৰেইনাৰ্ছসকলৰ আৰু বংগ সেনাসকলৰ আমি ভোট নাপাম আৰু নন ট্ৰাইবেলসকলৰ ভোট নাপাম, সেইকাৰণে আমি ছিক্স শ্বিডিউল কথাটো নকওঁ আৰু ছিক্স শ্বিডিউলটো আমি ব্যৱহাৰ নকৰিম বুলি কৈছে। সেইকাৰণে তেওঁলোকৰ মতে এই আৰ্টিকল, পেৰাগ্ৰাফ 2 ছাব পেৰাগ্ৰাফ 7 মতে যিটো conduct of election লটো বনাব লাগে, সেইটো তেওঁলোকে বনাব নালাগে বুলি পেলাই এই MOU চহী কৰোঁতে এই ASDC সকলো লগতে আছিলে, তেওঁলোকে আছাম ষ্টেট ইলেকশ্যন কমিশ্যনকে এইটো ভাৰটো, পাৱাৰটো দি দিলে। তাৰমানে মোৰ পাৱাৰ নহয়, আচলতে লেছ পাৱাৰহে কৰি দিলে। সেইটোৱে কথা। আমিতো মোৰ পাৱাৰহে বিচাৰিছোঁ। আৰু এইটোতো আমাক কনষ্টিটিউশ্যনেলি আমাক পাৱাৰ দিয়া, ডেমক্ৰেটিকেলি কনষ্টিটিউশ্যনতে আমাক পাৱাৰ দিয়া বস্তু, সেই পাৱাৰটো আমি হেৰাব নালাগে বুলিহে আমি বেলেগকে পাৰ্টি গঠন কৰিবলগীয়া হ'ল। Adap birta abang lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.